Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsogo ani kwtal vlog o haino hai. Tabuk chwng sok pailaijak thok dana bagwi ne, thok kwrwi bla Agartala o, hinkhe line ma romkha ta. Hinkhe thok dabai nai tabuk nogo phai sok paikha. Tabuk hinkhe ani bwkrajwk Diphu train bai phai tong phudu. Hinkhe bono naharnani bagwi ne ongkhor laikha ta. Bo saichung rok aswk phaijakya bwla hinkhe wngko kisa confuse wngo ta, hinkhe oro ayang ni phainani bo, bo goli saimanya bo jaga bathaknai hinkhe chwng naha mane lamjak songna thangna nai tongo ta. Tabuk hinkhe ang bwkrajwk phai tongkho mano ma ta hinkhe naharlaigwna. So guys, hinkhe sok paikha tabuk eko station o. Onek se age sok paikha, wngko train hinkha hinkhe tak phano jranya siko. Aswk aswk tono kunu kam kwrwi haino mobile thwngwi tongjak kha ta. Tei tamle khaina bai yang satung tongmani bo waisa no marok tokhe satung tongsuka. So guys, hinkhe train phai sok paikha, nahari eko amse biyang digi jani wngno naiwi tongkha ta, nudo nukno hwnwi ne, borok le nuknani ba bo jaga jani wngkha, bisingo rok wngkha bo doglam gana tong glak, hinkhe ayang saka digi no wngkha na chongo, hinkhe yang khitong digi se phai bathak phailaijak. Hinkhe eko malaikha nahardi, hinkhe tabuk khe thanglai tonglaio. Hinkhe chwng kwnwi hinkhe ma bai chwng kwnwi hinkhe wngko auto bai thangsinai, hinkhe eko bo khe cycle bai thang paikha. Hinkhe sok painai se chwng tabuk chini goli digi o thangwi tongkha. Hinkhe eko nahari chwng thaichuk pai twi phaimani tabuk thaichuk rakhogwi chalaigwna thanda thanda kwlainai. Satung tongmani ekdom mar wngsuka. Dui jat tubujak do, kaisa hinkhe chikon jat, hinkhe tei kaisa hinkhe wngko kisa kotor ta, hinkhe o kotor no thoknai hinwi chongo, hinkhe abono chagrana tabuk rakhagwi. Tamo fan nai kwrwi khe sa. Jaga kwrwi khe. Sarukjak ye. Bwswk thanda sa. Bwswk tisa. Abo yago tei kotor se twiyo. Dati masa kala khapsa kotor se dati. Tei? Sanja kaham dol rok, hinkhe chwng tabuk town beraina bagwi ne ready wnglai tongo, hinkhe chwng jotono thanai nai tongdi video no choya karwi. Ready wng tongo biryani chana. So guys, hinkhe nahadi ang tini bo tahai dress chumkha, obviously bwkrajwk se tongo hinkhe ba logi o hinkhe kisa ang bo sanskari wngkha da tini hinkha hinkhe. Hinkhe ang omtwi kurti rok aswk chumjakya do, chumui tamjani kahai se nangjagwi tongkha, mane khai, chumui loi kwrwi ba. Ekdom tamjani kahai wngjagwi tongkha ta. Hinkhe yang ma bo ready wngwi tongo. Hinkhe chwng tabuk thangwi tam tamo pailainai, tam tamo chalainai, joto norokno phunukgwno video no choya karwi nai tongdi. Tei video no naikha jokhon channel no subscribe khaiya bade ta thangdi do. Hinkhe ani talka ni bwkhwnai bai swk kongma kongma talka pelan ding thangkha. Hinkhe tabuk hinkhe bwkhwnai achaio kha do. Aboni bagwi pura sopro bapro khlainai wngko tamhinai bono bwkhwnai thengtang matang haino bachai tongbaio ta. Hinkhe athini bagwi bwkhwnai bachaya jat khlainai kisa wngko phulwi manao ani bwkhwnai phulmani product rok ta. Hinkhe tabuk hinkhe kisa cream phulwi nagana mwkhango. Tamni himale buini kahai makeup sekap bo khaijaya ba Garnier cream kisa waisano jut charwnai yakni yakni khlainai mihimwi nai phulka hwnkhe no paithango. Tai le kunu le khaijaya tai lipstick kaisa phulsao. Lipstick hwnkhe le kagele tongmaya se lipstick phulya karwi ang kunu jaga ongkhor se manya. O lipstick jani important. So guys, hwnkhe nahadi ko ang ready wngpaikha, lipstick bo phulpaikha, tabuk bwkhwnai khakha hwnkhe wngkha. Bwkhwnai rabnani hinwi himani se ani rubber chikon borjan tonwi jakha, naituk se manliya, hwnkhe ba clip bai no atwi khlainai khaima thangsinai. Hwnkhe emne ani bwkrajwk ang jesa phano ri kandi, kunu phano tini swk jora kunu le hwnjajaya, ang se sakai amtwi hai chumna hinwi chumo, kunu bo phaio hinwi atwi hai chumani atwi hai kunu kok ya do. Ang jesa phano chumdi, jesa phano kandi, kunu phano hinya tak swk jora twi le. Hwnkhe ang ready wngpaikha nahadi. Ang o dress bai bwtwi hai nangkha, comment khai sabai do dol rok. Hwnkhe tabuk phai sok pailaikha Vishal Market ganani restaurant o. Prothom o chwng chalainai manwi. Tamni hwnmale diphuru mai chalaijaya de chwng jotono, hwnkhe mai o khuilakya. Hwnkhe tabuk chwng direct thangkha restaurant o. Hwnkhe boro phai hwnmale chwng daily no phaima jaga, Davis restaurant o, Vishal Market ganani norok to jotono sinina. Hwnkhe oro hwnkhe ekdom best wngjak sugo, chamung bo, jaga bo, nini dam dor bo ekdom jotono best wngjago, athini bagwi no chwng oro mang phaio. Hwnkhe ani bwkrajwk bo ekbar phano restaurant rogo hapjak, mane hapjakya ta, bongni jora le omtwi hai rok bwswk le tong ba haiya diba. Hwnkhe chwngno twi hai lekha ta waisa phano ma phaiya ko hinwi nai. Hwnkhe eko chini chajaknai manwi rok jotono sok pai baikha, nai naidi chwng order khaio rumali roti charta, chicken kosha, hwnkhe tai dum biryani half half nalaikha jono kaisa, full to chabaiya, hwnkhe athini bagwi no half no nalaikha ta, hwnkhe yang eko mano khuklai rwna naio. Hwnkhe prothom prothom ba jotono wngko nervous wngo ta, hwnkhe bo hwnkhe lachijagwi se tongkha, o bahai khe chanai ta. Yak bai daily chanai rok bo bahai khe wngko hothat cha chamis bai chai mansinai ba. Hwnkhe eko nahadi, wngkha ani bo wngkha kha, chanani jora wng se chokha. Hwnkhe tabuk khuklaina gana plate o, ompai khe hwnkhe aram khlainai chanai. Hwnkhe kisa, tamo hwnai leg piece no manthung hwnwi chongwi tongo do. Ei leg piece kwswk kwlailiya tini hwnkhe, o ma, norok tini dui piece kwlaio, ba, ani tini ekdom kwpal khulukha duita duita, wngkha chicken bisingo. Emne to half wngkha hwnkhe ekta no do, tini hwnkhe norok duita kwlaikha. Hwnkhe tabuk chanani start khaigana. Hwnkhe video no choya karwi nai nai tongdi, chwng obo chabaikha hwnkhe boro boro thanai tam tam painai. Buikha chabaikha, bokhe chabaiya. Tabuk khe chwng chabainai se Vishal o happaikha, hwnkhe nahadi ani bwskango cute kaisa chwrai. Hwnkhe chwng lift bai thangnani hinwi nai nasingwi tong nailaikha do, amchai lift se doi phaiya. O chwraino wngkha bini bupha ta bamwi tina naima se bo bamjakna naiya do. Himwi mang thangna hwno. Bo pura makhuk makhugwi nai se a siri no par khaisio nugwi nai pura hai nice ma tong se cute wngwi tong pura. Hwnkhe chwng tabuk nokni bagwi nai kobong nailaimani hinkhe ani bwkrajwk hinkhe aswk obono chajakya do. Tamni hinkhe obo kwtal kwtal o simi se lophung lophung wngo, ulo hinkhe obo haino, mane khe kwrak hai wngwi thango, ekdom patla wng thango, ata hai sao ta hinkhe chwng obono nalailiya, berai kai phailaikha. Hwnkhe tabuk onyo digi thanglaigana tei tamo tamo najakno. Vishal o khe mar khaino borok bill khaima jaga ekdom line kolok mang suga thini bagwi ang khe selero ta hwnkhe plate nahadi naithok naithok. Thaising bo a restaurant o wngkha manwi chama jaga o plate kosom a jaga chamani abono naithokjagwi nai se oro plate kosom naithok tongphaio. Amtwi hai pura plain to kwrwi hinkhe naliya ta. Hinkhe mar khaino line bo logo do Vishal o, hinkhe Vishal o chwng kunu phano na bo liya, tak phai sopaikha V-Mart o. Hinkhe lift kasamani je, mane agi ekta gotona sao do bo. Agi waisa agi ya mane, koyek mas swkang ta ekbar phaimani lift kanani hinwi hinmani se, aphuru khe chwng phaijakya ta, tai wngkha tabuk dar kotorni bwsajwk, mane busuk kwlaio ta, abo bai phailaimani hinkhe. lift kasanani hwnmani se, rang nangnai se hwnwi lift kasaya bo hwnwi sawi mwnwi lai ma tongo. So guys, chwng hwnkhe tabuk nogo sokpaikha. Nogo kisa ma, boni borok bai kok sai tongo do hwnkhe abo khwnao. Hwnkhe tabuk nogo sokpaikha hwnkhe tamo tamo paitokha nokno phunukgano. Hwnkhe iko, obo hwnkhe chajaknai manwi. Ih, kwsar baikha thok. Ses. Manwi tola bo. Kaisa bati phano tugadi thok nangnai. Hwnkhe iko, iko chocolate. Obo kaisa paikhe kaisa free wng tong khe ba tei hai kha. Tei omo paikhe iko o bathroom mwnamo tong ani bathroom ni bagwi nai. Omo je kaisa paikhe kaisa free. Colgate, thok. Obo to ani na nango athini bagwi tei hai khe ta. Ei ses. Restaurant thangda. Hwnkhe iko omo kaisa. Obo 85 khlainai ma bukha. Offer ri tongo ta hwnkhe se kotorma. 85 khe ma bukha. Iko tei perfume. Hwnkhe so guys, tini video aswk jora nang sinai, malainai next vlog o. Hwnkhe jotono hor kaham and jotono se ekdom important kok do. Ani channel no subscribe khaiya bade ta thang do, subscribe khai thang do biskha. Aswkno kok.